Na khempeuh hoih mate. Na khempeuh tungah hoih Pasian. Tawh Pasian min phatna nei ngeingai nei leh. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka nuntakna, ka lungngai-a, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna, Topa nei pan, ka mailam ding gelkhin zo hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka maitai na nong pia hi. Leitung zawhna kei sung nong guan, nong piak piak thupha khempeuh sang, nong piak lai ding thupha tamzaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, lungdam maitai, lungdam maitai na nong pia hi. Leitung zawhna kei sung nong guan, nong piak thupha khempeuh sang, nong piak lai ding thupha tamzaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, lungdam maitai, lungdam maitai na nong pia hi. Leitung zawhna kei sung nong guan, nong piaksa thupha khempeuh sang, nong piak lai ding thupha tamzaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, vantung nopna, vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna, vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Vantung damna, vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna, vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, vantung nopna, vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna, Vantung damna kei sung nong guang hi. Vantung daihna kei sung nong guang hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Halleluiah, halleluiah. Mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu na na thangsak un. Vantung lam khial a bung mi, lungnei mi, vai lun sasa un, sasa un, sa kikkik un. Mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel tak tangko un. Mawhneite Jesu ngai hi. Hong pai in hong damsak ding hi. Hong pai in hong damsak ding. Na muang hi, a tu tak hi. Amen. A sia bel pen zong sang ding. Mawhneite Jesu ngai hi. Halleluiah. Sasa un, sa kikkik un. Mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel tak tangko un. Amen. Mawhneite Jesu ngai hi. Tun sim sung, sim sung kisuang nawn lo. Thukham mai-ah ka siang ta, thukham mai-ah ka siang ta. Aman hong siangsak ngai hi. Kei nang aw a mawhpi mah, a mawhpi mah, vantungah hong lutpih ding. Mawhnate siangta in na, halleluiah, sasa uh, sa kikkik uh. Mawhneite, halleluiah, Jesu ngai hi. Hih thu tel taktang ko uh. Mawhneite Jesu ngai hi. Tun sim sung, tun sim sung kisuang nawn lo. Thukham mai a ka siangta, amen. Aman hong siangsak khin zo. Thukham kal na cing khin ta, halleluiah. Sasa uh, sa kikkik un. Mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel taktang ko un. Mawhneite Jesu ngai hi. Mawhneite, mawhneite Jesu ngai hi. Kei nang aw a mawhpi mah, vantungah hong lutpih, hong lutpih hi. Mawhna teng siangta in na, halleluiah, sasa un, sa kikkik un. Mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel taktang ko un. Mawhneite Jesu ngai hi. Sasa un, sasa un, sa kikkik un. Mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel taktang ko un. Mawhneite Jesu ngai hi. Sasa un, khat vei lai. Sasa un, sa kikkik un. Mawhneite, mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel taktang ko un. Mawhneite Jesu ngai hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Halleluiah Topa. Na tate lungdam ung ei Topa, lungdam lua ung ei, lungdam ung ei, lungdam ung Topa. Halleluiah, lungdam lua ung Topa. Cing lopi mah. Nangman nong ompih, nong tonpih manin lungdam ung Topa, lungdam lua ung. Na tate hong makaih. Halleluiah. Ka lungdam Topa, kei nong it manin. Ka lungdam lua Topa, kei nong it ma. Amen. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ka lungdam, khat vei lai. Ka lungdam Topa, kei nong it manin. Ka lungdam lua Topa, kei nong hehpih man. Amen. Lungdam ung ei Topa. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang, Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Zankhua mial sung nong kem manin nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawhsia lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin Topa ka lungdam hi. Lungdam ung ei. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Lungdam ung ei Topa. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Lungzinna le, lungzinna le, na le sanna, lungvei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam un, ka cidam un, simzaw lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo lo in, khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei, lungdamna ding hi. Amen. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Lungdam ung ei Topa. Topa kei nong hehpih, nong hehpih man lungdam ung ei Topa. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Zankhua mial sung, zankhua mial sung nong kem manin, nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawhsia, lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, vai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin, Topa ka lungdam hi. Lungdam ung Topa. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Lungdam ung ei. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Lungdam ung Topa. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Lungzinna le, lungzinna le, na le sanna, lungvei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam un, ka cidam, simzaw lo tam zaw e. Amen. Ka tuah thute tel zo lo in, khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei, lungdamna ding vive hi. Amen. Lungdamna ding vive hi ei Topa. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih. Lungdam ung ei, nong hehpih man Topa aw. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia. Lungzinna le khatvei lai. Lungzinna le, na le sanna, lungvei bang hong tuam zel a. Ka lungdam un, ka cidam, simzaw lo tam zaw e. Amen. Ka tuah thute tel zo lo in, khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei, lungdamna ding vive hi. Amen. Ka lungdam, kei nong itna hi. Lungdam ung ei Topa. Topa kei nong hehpih ma. Lungdam ung Topa. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ka lungdam, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ka lungdam, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Topa kei nong hehpih man. Lungdam ung ei Topa. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ka lungdam, khatvei. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Lungdam lua ung ei Topa. Lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Amen. Halleluiah. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Halleluiah. Topa lungdam ung Topa. Amen. Na tate ka lungdamna uh, ka lungdam zahzah un Topa nangmah hong pahtawi ung Topa. Amen. Tuni-in ah nangmah kong patna uh, kong pahtawinate uh na Kha Siangtho namtui hong sansak ngiat in. Amen. Topa lungdam lua ung, ka hun uh hih ciang nong zawhpih manin lungdam ung. Ka neih lai khempeuh nangmah khut siangtho sungah nong ki-ap ung Topa ka Pasian aw. Amen. Tua kik ni leng. Halleluiah. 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 I biak Topa minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Tuni a kikhawm mimal khat sim a neu pen pan a lian pen dong Topa in a thak in thupha hong pia ngiat ta hen. Masa in ah worship team te khutbekna piak pia phot ni ei le maw. Worship team te khutbekna pia phot ni. Tua ciangin ah, tuni kei hun uk in ah, a masa in ah Topa kammal pulak dingin ah hong zawn nuam masa ing. Unte i paito ma in ah, a masa in ah, innkuan sung thupi mahmah mawte, mihingte innkuan vive hi in ah, mihingte i a thupina innkuan pen thupi mahmah hi manin ah, Topa hoih hi, kei le innkuan sung ci ni maw, thum vei pulak masa ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. A pulak mimal khat sim na pulak ngam zahzah Topa in thupha tawh hong pia ngiat ta hen. A nihna in ah, Topa hoih hi, a pawlpi sungah thum vei ci lai ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, a pawlpi sungah. Topa hoih hi, a pawlpi sungah. Topa hoih hi, a pawlpi sungah. Amen. A pulak mimal khat sim le Topa in ah a pawlpi mailam ah hong lamto semsem ngiat ta hen. Na Lai Siangtho khat hong sim nuam, keima i ka thangah le keima ka kipuah phadenna Lai Siangtho kammal nih nih hong sim nuam ing ei. Rom a lian 8 maw, a lian 8, a neu 5 le 6na hong sim nuam ing. Amau pumpi deihna bangin a nungtate amau pumpi deihna in a lungsim uh a uk hi. Kha Siangtho deihna bangin a nungtate Kha Siangtho in amau lungsim a uk hi. Rom a lian 8 a neu 6na. I ngaihsutna, i pumpi deihna uksak lehang sihna tawh kizom hi. I ngaihsutna Kha Siangtho uksak lehang nuntakna le nopsakna tawh a kizom hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal a za ngai mimal khat sim i tan kim ciat ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Hih Lai Siangtho kammal pen kei le kei zong ka kipuahphat denna khat veivei ciang mihing i hih cianga paukhialna, ngamtatkhialna khawng zong om thei mate. Tua bang ciangin ah, kei pumpi deihna zuizui ding maw, Kha Siangtho deihna zuizui ding cih dan ah kei le kei ka thalak denna le ka kipuahphat denna kammal khat hi in ah tuni hong hawmsawn ning ei. Lungdam ei. Tuni ah, hunte a zomna paito ni in ah, maithak muakna, maithak muakna om lo mate, ei zong Khazih sungah maithak vive hi hang ci-in ah, Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni in ah a kikhawm thei lo zong tampi tak om lo mate, om mate. Na masa in ah teci panna, teci pang nuam la tawh hi zong, kammal tawh hi zong in ah teci pang nuamte ding le thuzaksakna hih tengel a zom in ah, a sam masa hi ni maw. Teci pang ding a hong pai masate ding khutbetna tawh muak masa ni leh. Halleluiah. Kei bel teci pang la hi, lungdam kohna la hi, thunget cialna la hi maw. Ina kong gen nop kawikawi tam lua i cianga ci se dih ni. Dena worship cianga nuamsa lua maw, nuamsa lua cih ciangin ah mate, dena ka Lai Siangtho sim leh bangci de tua la tang nihna mate, a sak masak khit cianga a sak kik leh pen maw, tua a vei nihna a zopna pen salsa hun sak kik uh a cihna pana bangci de hih ka Lai Siangtho sim tawh kituaksa lua ina maw. Bangci de ka sungah hih Lai Siangtho ka sim pana zong bangci de ka nehnosa a suak kawmkal lakah hih la tawh kitaihsai ahi cianga maw taw, tua hanga ka khitui a luang ngawp hi cih zong maw, note mai le Topa mai-ah teci a pang hi, Topa i hong ompihna hi cih zong maw, teci hong pang nuam ing. Lawm Lian zong Topa in hong zatsak semsem hen la, la i cih khawng pen bel maw taw, ZBCA la sung mahte khawng zong maw taw, i worship ah zong teltel le hang pen bel khanlawhnate tam mahmah leh tua cianga la lui ahi ngiat mah banga mate, mimal a dingah zong, i nuntakna a dingah zong cih khaih mahmah hi cih zong hong telsak mahmah maw. Tua dena ka Lai Siangtho sim pen bel Isaiah sung hi na, eite khelhna hangin a maw taw, Topa in a thuaknate ka simkhakna tawh tungtawn in a maw, tua tawh kisai hi cih lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah ken mawte lungdam kong ko nop ah maw, nungkal ni nih ni in ah mate, keu ko nupa pen khualzin in ah maw taw, ka khualzin ma vua zong siapa in ah thu ngetna tawh thu ngetsak in ah siapa tungah zong nakpi takin ah ka lungdam in ah maw taw, sia i neih pen manpha deuh hamtang sa ing ei, nakpi takin ah lungdam ing. Bang hang hiam cih leh vai khat pohpoh i kisap, kineih ciangin ah maw taw, hong pai a thu ngetsakna pen maw, bangci a lungdam ngiat ing. Keima mimal a zong bangci dih e, lam ka pai ciangin ah accident ka tuak phial ding ahi zong, ka tuak lo ding ahi zong, ka tuak ding phial ding ahi zongin ah hong thungetsakna pen bangci dih e, khamuanna maw, khamuanna, lam tawntung khamuanna nei mahmah ing cih zong maw, tua teci zong pang nuam ing, hong thungetsak siapa tungah zong lungdam. Tua ciangin ah hih ni nih ni in ah mate, hih Des Moines panin ah Kentucky ah ka naute kiang hawh kawm in ah pai in ah, ka painate uah lam kawmkal ah buaina haksatnate om het lo in ah Topa in hong tonpih maw, ka naute tawh cidam taka kimu thei. Zan nih tam, zan nih ka tam khit uh ciangin ah ni li ni in ah, ka naute kiang panin ah Suansawm kiangah, ka tanu kiangah pai in ah, tua ka painate uah Topa in ah maw taw, State nih kikhin hi ta mah leng state nih sung panin ah buaina haksatnate om het lo in ah lam kawmkal ah accident te zong mi tampi kimu. Palikte i mataw mei a eng khawng a dat zaza, a san khawng a dat zaza zong tampi kimu ahi zongin ah tuate hong tuaksak lo in ah hong tonpih manin ah lungdam ing. Tua ciangin ah hong kisial pak ning ei, kei bang mawtaw hawl mahmah e maw. Nai 10 le nai 7 sung bang mawtaw hawl ziahziah e. Hi na, a vekpi a mawtaw hawl ing ka ci hi na, a hiang kei bel lai khah nuam ka hi cianga lawmpa kiangah nai 1 le lang khawng, nai 1 khawng kisap ciang nang sawsawm ngei kiang panin ah nai tai ciangin ah nang hawl ve ci se hi na, amah kihawlsak in ah, tua mana bangci de, Topa na maw. Tua tung pen mawtaw ka hawl hangin ah tawl luatna cih zong om vet lo. In ah tua sawsawm nidang a sangkah, ningkum a sangkah pai ding lai hi le pen bel ka khak ciangin ah ken mawtaw a lang hawl, aman a lang, ken a lang hawl, aman a lang hawl in ah a hiang kei pen ka zun khawng maw san e. Hua dan pian a om in ah tua pen bangci di e, i lung khawng kham e maw. Tun teci kong pan nopna bang hiam cih leh tu in ah tua ka pai uh pen maw, bangmah ka zun sungah zong mate zun ka sak ciangin ah bangmah piatana om lo ahih manin ah zong maw, cidam takin ah tawl luat cihte zong om vet lo in ah Topa in cidam taka ka tanu tawh hong kimukhawmsak cih ahih manin ah i Topa tungah zong lungdam ngiat ing maw. Nong thungetsakna le siapa nong thungetsaknate hang hi cih zong lungdam ngiat ing. Tua ciangin ah hih a sangkahnate amah tawh Topa in ah amah pen hih tukum pen mi kha a sang man zia lai ve maw. Hih lai sang naupangte amah pen tukum pen sang man hak deuh ding ahih manin ah zong, a sangkahnate Topa in ah hong ompih ngiat nang, thungetna hong phawksak un la. Tua ciangin ah mi kha ciangin ah maw, a sang tua kum lina a zop leh nading pen bel maw, apply kul leuleu ding ahih ciangin ah tua pen den ciang a huam thungetna zong, amah adingin, amah ading le ko innkuan adingin ah maw, Topa in ah hoih a sak pen na mun ah hong ngahsak a, hong kahsak ngiat nangin ah maw, thungetna hong phawksak un la. Tua ciangin ah ken bel tua hi leh nidang a Facebook pan a lawmte khat i, numei khat i puantual, a puantual a ngah, doctor puantual a ngah mu ka hih ciang a, tua leh nang tukum master man leh ti puantual ngah ding na hiam ci dong e maw. A man bel, nu aw, tukum pen thupi mahmah. Tukum ka master pen thupi mahmah. Tukum pen a mat hoih tawh sang zo kei leng kum li a cian pen sang zom thei nawn lo ding ka hih manin ah tukum pen a thupi pen hi ci. Aw hi maw, tua hi takin ah ci in ah, bangci di e, Topa tungah ka kikohsa le ka teci pansa suak semsem e maw. In ah tua ciang a tun tua pen mat hi, tukum sang a man ciangin ah mat hoih mat pha tawh a man ngiat nangin ah zong maw, thungetna hong phawksak un la. Ningkum semester te ahih leh pen bel A vive le 3.8 hong ngah, a hiang tua semester pen bel bangzah hong ngah ding cih thei lo i ciangin ah Topa in ah maw, mat hoih pen mah hong ngahsak ngiatna, a GP mah a sang pen mah a, master te hong zawhsak ngiat nangin ah thungetna hong phawksak un la. Tua ciangin ah kum lukna sang a kah ciangin ah, nu aw, kum lukna ka kah ciangin ah, kum lang hong ka kah khit ciangin ah maw, buaih ka la leuleu ding, a kum a bit man lo in ah buaih ka la dingin ah tua buaih pen puantual buaih hi ding hi ci hong soi e maw. Hong soi ciangin ah aw, ka lungdam mahmah e, kei ko i theih ciangciang bek hi leh, bangci dia, a puantual hong bek uh ah ei theihna ahih ciang a, tua ciang hih lai khawng ah volunteer khawng a sep lai, a uniform hong a silh uh ciang bel bangci dia, ei theih ciang bek man ah hih a uniform silh uh pen en na sia sa khol lo ve maw. In ah a hiang a puantual bek mah en thupi sa ahih ciang a, mai kum ciangin ah mate, tua a kah ciangin ah maw, tua, bangci dia, tua a ngah ngiat nang zong thungetna hong phawksak un cih zong maw, hong thum nuam ing ei. Tua ciangin ah, DC ah zong pai in ah, DC ah zong bangci dia, ya, DC khuapi sungah maw, a kimkot tengah vak kawikawi e ko zong maw. Hi in ah hih ka vak kawikawinate va zong buaina haksatnate om het lo in ah maw, Topa in hong tonpihnate lungdam ung. Tua ciangin ah hih lamah kong zot kik uh ciangin ah zong mate, Nipi ni, nitak nai 6 le 30 cih khawng ah hong tung in ah, 30, 40 khawng ah hong tung in ah, Nu Lunte, Nu Lun le Pau Biak in ah zong maw, hong dawn, tua ka pai ma in ah, Nu Lun aw, hong dawn vo, nong dawn vo in ah, nong dawn vo hong ci, nong dawn thei uh tam ci zong dong lo in ah, hong dawn vo maw. Kuamah theih lo ka hih ciangin ah ci, Nu Lunte kiangah huhna ngen in ah, Nu Lun in zong maw, Pau Biak tawh amah mawtaw hawl thei lah hi lo in ah, Pau Biak tawh hong dawn manin zong lungdam ing maw. Tua ciangin ah hong dawn bek tham lo in ah, amau tua khatvei ka hopih a, mohinga Sen in a uan ahih ciangah, aw, ken zong mohinga duh ing ei ci leuleu in ah, tua ciangin ah, kei zong Nipi ni ciang kong ciah ciangin ah hong uansak kik vo, ken ci in ah, tua ciangah a yak a bei le zong phamawh kei a, nau ei, kong ciam uh ina hi ei ci, cih le duh veve maw. In ah tua mah a kei dan bel, tua ci dan khawng in ah, a yang Sen in ah, Sen le Nu Lun in ah ka duh thei in ah, amau hong uansak ahih man zong maw, hong dawl bek tham lo in ah, ka duh mahmah mohinga pen zong amau inn nih in hong uansak ahih manin ah zong maw, amaute tungah lungdam ngiat ing. Hong dawn datsi man zong khat zong sik lo a maw taw, hih bang hong dawnnate i biak Topa tua lungdam ngiat ing. Tua ciangin ah nek le dawn hong sik zong maw, amau, Topa tua lungdam ing, amaute tungah zong maw, Nu Lun, Pa Mungte innkuan le Pa Tuangte innkuan tungah zong lungdam ing. Tua ciangin ah, zing ciangin ah nasem ding ka hih manin ah maw, ka nasepnate ah, mohenga mah a man zong nek kham phitphet a nek khit ciangin ah mohenga zong puasak lailai ahih manin ah, zing ciangah Monday ni a nasepna zong maw, na pua thei lai, na ne thei lai hing cih zong ka lungdamna lian lua ahih manin ah maw, kohtak lo hi ta mah le ahi zongin ah kei pen bel ka lungdamna pen, bangci te, a ko nuam citciat pawl ka hih ciangin ah maw, lungdam koh biakpiakna sungah Topa a lungdam hi cih mah bangah, tua mah bangin ah maw, ka lungdamna hong pulak ing note mai le Topa mai-ah cidam taka hih bang pawlpi mite tawh hong kimukhawmsak thei i biak Topa minthanna le pahtawinate tangta henla, tua ciangin ah hong piak tanu hangin ah zong nakpi takin ah lungdam ing. Tanu melhoih hong pia a, tanu laipil hong pia a, kei ka hih leh laikawi khat zong thei lo, ka nupite kiang lai at, Zolai takpi zong at thei lo hi ta mah leng Topa in ah hong piaksa tanu hong lapsangsak, tua na sin thu sut le hang, tual i nial sin thu, theih pah loh sialung mawlte hiang, sialung mawlte a cih taktak pen kei taktak hi a, a hiang Topa in ah hong lapsangnate, thupha hong piaknate, USA hong tunpihnate i biak Topa tawh lungdam ngiat ung. I biak Topa minthanna le pahtawinate tangta henla, hih USA hong puakna hangin ah zong ka nuntaknate uh Topa adingin ah Topa in ah ama minthan nangin ah hong zang semsem ngiat ta hen ci-in ah teci le lungdam kohna le thungetna hong cial nuam hi. Lungdam ei. Kei zong teci panna khat hong nei nuam ing maw. Ina, a masa ina teci panna ding pen tam mahmah, tu kum sung teci pang dinga ka din cilna hi ina, Topan thupha hong pia mate, hih nuntakna hu hong kawm Pasian hi ina, Topan mate, man nget lo a hih nuntakna hong kawm ina, i deih bang mate, i sep, nasep silbawl hong zomsak ahi zong ina, nuntakna hong kawm Topan minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Ina, tuni ka lungdam koh nopin bang hiam cih leh a beisa mate Topan, a beisa kum 5 sungah, nung ka nasepna mate, nungkal ciang ka company ah, nasep kum 5 sung bang Topan hong zawhpih ci ni maw. In ka nasep sungah, i kipat tung bel haksa hianga, tua sungah haksatna om lo hi lo. I sep i bawlna khempeuh Topan tua lakah, tua sungah nakpi takin mate gualzawhna hong pia maw, tutan ciang kum 5 sung hong zawhpih ina, kei tua ka company ah pen nungkal ni 5 ni a nauh song hi ina, tua ka sep sung khempeuh ina, bangci ding hi a, tua banga hi dana bangci ding hi a, company sung ka om sung Topan a tamzaw bangci a tha hong ompih ci ni maw, nasep silbawlna ahi zong a beisa kum dung, kum 3 sung deuhdeuh bang pen siang gena mi kimakaih in, ka makaih dan zong thei lo, ka hih dan zong thei lo ina om nilnel hi ina, ei sunga pawlpi sung banga pau banga sem ina, tua hianga nasepnate ah pen ka paipaina mun tuamtuam ka pai hangin Topan hong gualzawhpih ci ni maw. I bangci a company te i a ngimna, amau i goal ciang pen Topan hong ngahpih den e. A hiang en zong koi dan cih pen mi nong dong le zong en kigen thei lo a hiang ina, tua ka nasep sung khempeuh ah Topan hong zawhpih mate, Topan hong ompihnate tuni ina, ei pil ei siam man hi le pen ei sanga pilzaw siamzaw tampi om maw. Ina kei bang pen ka pau cianga pen mi 20 kim banga om le pen tua laka mi 11 khawngin pen ka pau a tel setset le hi ding mate, Mangpau a i pau hangina, ama mi pau i tel hangina ei pau pen min tel zo lo ahi cianga maw. Ina tua sungah ka nasep sung khempeuh, tungsiah nuaisiah tawh kizopna ahi zongin na na khempeuh ah, Topan mapai daupaina hong piak mate kum 5 sung hong tonpih Topa tungah masa in lungdam ko ing maw. Ina tua tak ciangin ah kei pen Topan thupha hong pia ina lungdam ka koh nopkikna maikal ah nasep thak kipan ding. Ina na khat hih ding ka cih ciangin ah ka sawmte pen bel a lungnuam pian pawl hi in kei. Nung lama tua ka nasep thak nadinga ka schedule hong pia ina schedule hong piak pen state danga orientation mate training pai nadinga schedule hi in ahi hanga zing cianga kipan ding hi in a company liana ka kipat nading ka et et leh ka nai a nai ka kipat hun ding pen mu lo ve zan ni hi a, upate pawlkhat tawh kithuaina ka vakna ka et et leh kei ni zingciang ni khat ni nasem kipan ding ka nai mu kei ana ka kipat hun ding thei lo cina om mingmeng. In kei zong tua kawma lai kha khin a siapa ina hong hoih in tua teng tawh hin bangci ding ia. I lungkham lo dan i bat hanga pen nasem kipan ding in a nai thei lo cih hi mawk e. In amau zong hong khak ding na mangngilh un na tua kei zong ka phawk lian le email ka khak a le tuzing zong i lungnuam lo za in nuai-ah ka nu thungetna buk a pai in themkhat thu va ngen in ka kahtoh lian le ka kahtoh zawh minute 5 tak ciangah email hong lut lian e. Email hong lut lian ina zing nang Monday ni na kipat ding pen nai 8 hi, nai 8 hi hong tung in ci lian. Ina Topa na thakhat amate a hun lap mahmah nau ciah zekai ci om ngei lo cia amate lai i sakai hih den dan ina Topan ni khat a sap lian laitakin amate bangci ding ia nasep thaka kipan ding, i bangci a i nervous mahmah ci ni a kilau sim pian ci maw i theih ngei lohna company a i pai dingte pen i lungsim khat hi giauguau e nasepna khat aih teh a tua kawmkala i hun ding i theih loh lailai ah ina Topan a thakin tu zingin mate a tua taka a lamdanga mate zingsang themkhat thungen ngen khong bel kihi kei lo ina thu ngen ina thunget lam pen kihat lo mahmah ia them thu va ngen ina bangbang ahi zon zing cianga ding ki-apna ka lawmnun bel nungkal khong nang bel ki-apna limtak nen cia yang paina Topa nangmah i mate hi nasep ka seuh a zong pen kin phamel lo nasepna zong a tu nuam salua e tua ka sepna company hong papaute ahi zong a nuam lo mahmah ta in cina tua teng tawh nasep in a awlmawh lo dana pian a om in a Topa nong piak a le lah tua hong gelsak in ta cin tua teng tawh tua hong om tak ciang mate Topa na a hun a cin mahmah teh last minute a ka hun ding ahi zongin a bang ding a kisam ding khempeuh hong vaihawmsak mate a hun lap mahmah hong pia i maninah tua hong sepsak mate tua hong vaihawmsak ahi zong ka nasepna khempeuh ah a beisa kum tampi sung cin a kum 5 sung phial hong gualzawhpih khit teh tua nasepna thak dinga zong bangci ding aw i lau giauguau i hun i theih lo a i hi nelnu hlanginah Topa na mah inah ka vai ding khempeuh hong vansak hong hihsak mate nipi ni bang a tamzaw kuamah email khong kikhak ci om ngei lo e. Maw, makai lamten email khak ci om lo nipi ni amau inah lai hong khak hi cite Topa inah a lamdanga kei a ding kei le ka innkuan a ding mate a lamdanga nasepna hong musak hi cinah tua hiah pawlpi miten zong mate nong theihsak uh a kipaninah nasep siau in ka cia kipan ahi zonginah ngah in ka cih ka piang ding ka gena kipan zong a kuamah kiminah thungetna nong phawknate huanginah lungdam hong ko ing. Inah a lamdangin hiah a diakinah Topan mate tu ciang a ka kipat ma nangawnin Topan ama i nasepna ama i hoihna a lamdangin hong musak ahih manin Topa tung le hi mate ama i a mi a pawlpi mite tungah lungdam hong ko hing tetti hong khan hing cih tua teng hin ci lungdam ei. Ko zong mate teci la hi na, bangci dia hiah lawm nung tun zawh amah zong pulpit tung ang ding nai lo hi man mate la khat tawh teci pan nang nei le ung cih tua ang zasak hi ngeng pai uh le lawm. Amah zong pulpit tung ding ngei khol lo ina khatvei dinna in la zong khatvei sakna khong hi pan ding ina ang kidelh kei le ang hi lo dia. La pen kapno la hin mate, Jerusalem thaka cih hinah, sakpih tek leu cin ko a siam luam lo ka hih maninah. Phamawh kei, kingah nai kei leh ngen li le lel vo. Ka lai sai, video bang kizaih ken zum huai phial. A kingah dia, a kingah kei leh la mai ka la khin mai ding maw. Pai ngawngaw sa mai leh. Themkhat ngaihsak lai. Mittaw khuamialpi sungah om ing. Leitung nopsaknate mu lo mah leng, Topa Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mittaw khelbai om lo Jerusalem thakah. Kipakin la sa ding, Halleluiah ci-in, aw ken ngaklah lua ing, tua mun nuam bel. Topa Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mittaw khelbai om lo Jerusalem thakah. Khelbai khutpui-in melsa kawmin, bengngongin pau thei loin om mah leng zong, hong honpa kiangah ka tun hun ciangin, mi poi mi phak om lo Jerusalem thakah. Kipakin la sa ding, Halleluiah ci-in, aw ken ngaklah lua ing, tua mun nuam bel. Topa Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mittaw khelbai om lo Jerusalem thakah. Gilo tawh kidim hih leitung hi. Ka mel in ni sangin tangzaw mah leh, tawntung nuntakna mun nuam ka luah ciang, gilo huaihamnate ken ngai ngei nawn kei ning. Kipakin la sa ding, Halleluiah ci-in, aw ken ngakla lua ing, tua mun nuam bel. To Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mittaw khelbai om lo Jerusalem thakah. Kipakin la sa ding, Halleluiah ci-in, aw ken ngakla lua ing, tua mun nuam bel. To Jesu kiangah ka tun hun ciangin, mittaw khelbai om lo Jerusalem thakah. Kihhuaina hih leitung ken ngai ngei nawn kei ning. Lungdam mahmah le. Lungdam peuhmah ei, ko zong sa thei lo pipi in kong sak uh, a ngaite'n bil hoih tawh ngaihsak na hih mai non mate. Lungdam peuhmah ei, ciang, siapinu zong mate. Amah zong cikmah hun a mi mai ding ngei lo ci mai leng maw. Ei zong i din dinte hang i din loh sawt in ah zong kiaksaih gawp in ah, mipi mimal kim khat ciat in ka mawhna ka khialhnate hong maisak leu cin tih tua hong thum nuam ing ei, lungdam ei leh. Nasia peuhmah ei mate. Kei bang hi leng a, ka nidang a mai ka din ciang a ka din ngam loh dan mah hi amau zong. A yang din toh limlim pen a thupi hi maw amau bel. Kei bang hi leng a ding ngam ngiat lo ve. Tu in ah, kei a ding pen thu zaksakna hi in cin maw. In den ciangin ah a huam thungin a kikhawm zo lo, a ngap lote maw. Hell ni in ah a kua teng cih lian cian keng in ah tua a ngap lo, i phawkkhak bangbang hell ni in ah tua ciang den ciangin ah, sia le upa teng mah dinsa in ah meeting khat nei ni cih tua zaksak pak hi ning ei leh. Thu hoih vive kiza mate. Kam tawh teci pangte zong, la tawh teci pangte zong, mai Topa na amau nimna tupnate Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Nena la hong sa Pa Khualte nupa zong, mailamah Topa na hong zaksak semsem ngiat ta hen. Pasian phatna pen Pasian in ah na siam ciangin ah hong phat vun ci lo hi. I siam lo pipi mah na lungsim kipiakhia hong phat vun ci mate. Siamna hong kal lo Pasian hi. Tua ahih man i hih theih bangbang tawh Pasian i phat pen Pasian a lungdam hi cihna hong theisak nuam ing ei. Pasian biakna cih khawng, Pasian phatna cih khawng pen i cil zak ding hi lo maw. Zak ziahziah ding, i hih theih zahzah in zak ding. I cil zak ding pen lungsim ngal kidodote pen i cil zak ding mate. Pasian phatna sungah pen cil zak ding hi lo hi cihna hong theisak nuam ing ei. Tuna a zomna paito ni in ah, thuzaksakna, thu man kin mate. Sumpi donna, sumpi donna lamah paito ni in ah, sumpi hong donsak ding Pa Kam Khan Khual le Pa Mung maw, Mung No maw. Tua ciangin ah sumpi hong apsak ding Siapa. Tua ciangin ah a huam la paito ni in ah, ngalhiam 328 maw. Tua san ni in ah, a huam thu hong ngetsak ding Nu Lun maw, Nu Cing Kha Lun hi ding hi. Tua ciangin ah ka buh zong hampian na hong dingto nawn kei ni in ah, tua ciang Siapa in hong zomto suak pah le maw. A huam thungetna sungah tu laitak in ah Kilingkat Siau mate, Kilingkat Siau zong honkhat ki-om maw, a min hong lo leng zong lo khial leng hoih lo ding hi ciangin ah, Kilingkat Siaute ding zong thungetsak ni. Tua ciangin ah Sitian Siaute maw, Sitian Siau zong om hi manin ah, Sitian Siaute ding zong a thungetna sungah hel ni mate. Tua ciangin ah den a makaipipa i hong ngen bangmah in ah, tu laitak natngual tam, dam lo tam ahih manin ah, biakinn hong tung zo lote zong na phawk ni. Tua ciangin ah thungetna sungah i building maw, i building a ding zong mailamah building committee te phuah i zong mailamah a mapannate a lawhcin to semsem nading in ah thungetna sungah hel tek ni ci-in ah hong zon nuam ing ei. Ka buh ham tawh dingto nawn kei in ah, dente a vai teng man tote Siapa, a banban in Siapa in hong zomto suak le maw. Hih na san luang hi, ka tatsa mite, khuamial gimna sung a ka na aw ka za, lainat in ka khi luang, kua sawl ding ka hiam? A mangthang thate kuanpih khia ding hiam? Topa nang hong sam, lainatna aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang thate kiang itna thu ngen ding, nang hong sawl ning e, na hih zo diam ci. Na neihna lam khempeuh kong piaksa hi a, khat zong silh loin la kik thei pa ka hi. Hih zong la kik kei ni, na phal bang pia in, van a nong ciah ciang na hong thawh kha diam? Topa nang hong sam, lainatna aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang thate kiang itna thu ngen ni, nang hong sawl ning e, na hih zo diam ci. Sumpite Topa khut sungah ap ni. Topa Pasian, lungdam ung ei. Topa, tuni nangma mainuai-ah Topa Pasian, sum le paite nangma khephungah hong tun thei kik dinah thupha nong piak manah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, pawlpi sungah nasem silbawl na tate, a neu panah a lian pen dongah Topa, sepna bawlna ah Topa, mapaina, daupainate hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, company ah Topa nasepnate zong tam semsem le bek tham loinah tu laitakinah nasem a ngah nai loten zong nasepte a muh semsem na hong sak inla, hih Topa nangma thupha sung pan Topa Pasian aw, nangma thuphate sang semsem a hong khenkhia zo semsem na tate mimal khat ciat hong sak ta in. Hih hong kipiakhia sum le pai khempeuh nangma khutkuak muanui sungah Jesu min suanginah a thakinah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Topa zahtakna tawh vekpi ding toto maw le. tawntung a hong paipih hi. A dang bang ka gen nawn diam, khang tawntung lam hong hilh zo hi. Hong itna ka muangkhial diam, amah muang leng leitungah zong vantung nopna pha ka nei. Kei tungah bangbang hong tung zong Jesu a pha bawl ka thei. Kei tungah bangbang hong tung zong Jesu a pha bawl ka thei. Lam tawntung a hong paipih hi. Lam haksa hang lungnuamsa, ze-etna zawhna in hong pi, hinna a lumin hong vai. Amah muang leng leitungah zong vantung nopna pha ka nei. Kei mai-ah suangpi pan hong phum, en un lungdamna tuina. Ka mai-ah suangpi pan hong phum, en un lungdamna tuina. Lam tawntung a hong paipih hi. Kicing lamdang hong itna, tawldamna tak hong kham zo hi. Vantung ka Pa inn sungah si nawn lo na puan bang silh in, a tanggam ka kai ding hi. Tua ciang sa ni a tawntungin Jesu hong khamuan suak hi. Tua ciang sa ni a tawntungin Jesu hong khamuan suak hi. Thungen ni. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Pa Pasian, na tungah lungdam hong ko masa ing. Pa Pasian, nangman tuni na nipi siangthote Topa, ko ahi thei zah Topa, nangmah in Topa, na biakbuk siangtho nuai-ah nangman nong kaihkhop manin lungdam ung. Pa Pasian aw, nangman Topa tuni hong pai mimal khat ciat nangman thupha hong pia in. Pa aw, dam lo Topa, taksa dam lo mite damna hong pia inla, kha dam lo mite damna hong pia in. Pa Pasian, tuni in Topa, hih munah kong puak van gikte uh Topa, nangman hong suahkhiatsak ta in. Pa Pasian, hong pai zo lo Topa, inn a om Topa, ci le Topa, Topa natna satna a nei na ta mimal khat ciat zong Topa nangman damna hong pia inla, mai nipi ciangin Topa na biakbuk siangtho hong zuansak zo ngiat na tate hong hisak in. Kha dam lo mite zong Pa kha damna hong pia in. Pa Pasian aw, tuni in Topa hih ZCC pawlpi sungah Topa, kha khanlawhna le Topa nangma kiangah Topa, deih nget theihna Topa nangman nong piak manin zong Topa na tungah lungdam ung. Topa tukum sungah Topa cialpi dihte zong Topa nangman hong kithuahpih in. Ka siasap dihte uh zong Topa nangman, nangma thu le late genna diah Topa nangma ompihna ngah ngiatin Topa, beisa hun tawh kibang loin Topa, Topa mipite in zong Topa, Topa nangmah Topa a le tui duh a, a duh Topa, Topa nangmah ompihna a ngah ngiat Topa na tate mimal khat ciat hong hisak in. Topa ka zaknate uh Topa a zamawk hi loin Topa, a nuntakpih a kilamdanpih ngiat Topa ZCC pawlpi hong hisak ngiat in. Amen. Pa Pasian aw, nangmah deih bangin Topa ka kalsuan theih nading uh Topa, mimal khat ciat tungah Topa nangman hong kithuahpih ngiat in. Amen. Pa dena kipulak bangin Topa, gingkat siaute ahi zong, citizen siaute ahi zong Topa, Topa a kikhaktal lampite nangman hong honsak ngiat in. Amen. Na maipha Topa a ngah ZCC pawlpite hong hisak in. Tua bek tham lo sepna bawlna ah zong Topa, aw tungsiah nuaisiahte maipha mu in, aw Topa zakhannate zong sumkhannate ahi zong, aw nasep nei nai lo na tate zong Topa nasep hong guan ngiat ta in. Pa aw, hih pawlpi sungah Topa, aw zisamte zong Topa nangman lampite hong honsak in. Tua bek tham loin Topa, aw sangkah a om Topa, a neu pen pan a lian pen zong Topa, aw amaute sangkahna Topa pilna siamnate hong piaksak ngiat in. Aw Topa, amau pilna siamna in Topa, aw nu le pa le pawlpi mite le minam a dingin Topa, nang a dingin Topa minthanna hong hisak ngiat ta in. Na piak pilnate Topa aw, aw lampialna hi loin Topa, aw nang a dingin a kizang tanote hong suaksak ngiat ta in. Pa Pasian, tua bek tham lo hih pan Topa, hih ZCC pawlpi in Topa ka building vai uh Topa nong thei hi. Aw a kisam Topa sum le paite nangman, aw mimal khat ciat tungah Topa nangman piakzawhna le, aw Topa sum le pai thepna bawlna ah daupai in lawhcing in, aw tampipi a pia zo ngiat mimal khat ciat hong hisak ngiat in. Aw Topa nangman amaute tungah zong Topa, aw a ci le sa a buaina khempeuh nangman thuhkikna Pasian amaute thuhkikna nong hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, tua bek tham lo tu laitakin Topa, aw hih pawlpi Topa ka kikhopna uh hong kawm Mangkang pawlpite zong thupha ka pia uh hi. Amaute in Topa kum tampi sung Topa, aw kum 15 bang nuamtakin Topa kikhawmsaknate ah Topa, aw a supna a baina zong om kha mah ding hi. Tua khempeuh Topa nangmah in Topa a zah tampi nong thuhkiksak ta in. Pa Pasian aw, lungdam ung tuni in Topa, aw kong ngetkhak lo om le zong Topa nangman na thei hi. Pa aw, kilawm lo kong ngetkhak le zong tuate mawhmaina hong pia in. Pa Pasian, lungdam ing ei Topa, aw na mai-ah kong ngetna kong thumna khempeuh Topa a siangtho a namtui nong san ding uh in, ka hun le ka vai khempeuh na khut sungah ap in thu kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, damkim tek hiam aw guai? Lungdam hang ei, tuni Topa thupha, Topa hoihnate mu in ah, kikhopnate hih ciang gualzawhpih Topa min phat hang ei. Ina tuni duat a nasia mahmah mate, Pa Khualte nupa duat amau nupa nong sakcil nai lian in ah guai khut beng ziahziah pha mahmah dih ni. Ina, makaipipa in zong ahi cih le bel ko zong maikal lam hong sa nuam ung ci pian le kilawm ei. Ina mailam ah, Topa in mate, Topa phatna ah, a nupa a sa ziahziah zo semsem ding ah Topa in i pawlpi mi mimal khat ciat thupha hong pia hen aw. Amen. Lungdam mahmah hang ei. Ina tuni kikhopna, i pawlpi sungah khuahun kikhelna tawh i zong na dam lo zong pawlkhat kiom, tua lo thupha tawh zong a dam pha lo pawlkhat kiom in ah, a dam lo mimal khat zong phawk hang ci-in ah i panin ah a thakin ah gen phapha nuam hang ei. Topa in damna thahatnate hong piaksak ta hen ci-in ah tuni in ah a thakin ah, thupha kipaih hi hang. Amen. Ina guai, tuni laikhak vive a tuteltal hi mawk hi hang ei. Paul in ah Korintu pawlpi mite tungah Korintu nihna a lian 3na sungah piangthak mite bang ci hiam cih leh note in ah na lungtang tungah mite hong sim laikhakte hi uh teh ci hi. Amen. Topa minthang ta hen. Tuni in ah na paipaina uh ah nungkal pan tukal kikal ah na nasepna uh ah na hawh na ciahna uh ah na theih loh kal un ah na naseppihte un ahi zongin ah na kinawkpih mite un ah laisim bangin ah hong sim na hi gige mawk hi. Amen. In ah eite pen bangci Khazih a kimu thei mite i hong sim Khazih laikhakte hi hang ci mawk e, piangthak mite. In ah nung in ah i gen in ah mate, innkuan sungah ahi zong hih Khalose sungah innkuan sungah, innkuan ma koi ah mimal ah tua khit takteh innkuan ah Topa nong khel ta hen ci ve. Tua khit takteh na nasepna uh ah mimal khat ciat Topa nong khel ta hen ci hi. In ah tua khit takteh tuni in ah bangci note un ah pawlpi mite, ZCC pawlpi mite ka tecite hi uh teh hong ci zen hi ei. Topa minthang ta hen aw. Ina guai vekpi ina ding pha mahmah dih nei. Lai Siangtho Kolose a lian 4 a neu 2 pan 6na simkhawm ziahziah ni. Topa teci a muibun ziahziah ding tecite i hihna hih sungah Topa kammal tungtawnna simkhawm ni. Citaktakin thu ngen tawntung unla, kidawm kawmin lungdamna tawh thu ngen un. Sikkhau bulh ka thuak lawhna ahi Khazih thusim ka gen theih nadingin Pasian in kong hong honsak nading thu hong ngetsak un. Gen dinga kilawm bangin teltaka thu ka lahkhiat theih nadingin zong thu hong ngetsak un. A pualam mite tawh na kizop uh ciangin pilvang takin gamta unla, hun hoihte khahsuah kei un. Na kampaunate uh ah ci bangin a al kam hoih zang tawntung un. Tua hileh a kilawmin mite bangci dawn kik ding cih na thei ding uh hi. Yapna nei ni. Topa lungdam ung ei, tuni in ah Topa na tate hih tengah ZCC pawlpi a neu pen pan a lian pen dongin ah Topa nangma teci mite in ah ka theih loh kal in ah ka nuntaknate uh, ka nasepna uh ah ahi zongin, innkuan sung ahi zongin ah, veng le paamte in ah ahi zongin hong sim in ah hong etelh laitak un Topa Pasian aw, ka nuntakna un ah a muibun teci hong hisak ta in. Na kammal tungtawn ah na tate hong hopih in. Jesu min suang kiap ung Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah ni. In ah tuni in ah a muibun teci ci in ah tuni in ah Topa kammal tungtawn in ah a thak in ah kikum nuam hi hang. I nuntakna ah teci pang mate, teci veve mi nuntakna a muibun deuh om hi. A muibun deuh khat veivei ei i muibut zawh loh hang a muibunte kiheng thei hi maw? Aina a lawhcing deuhte, Pasian zat deuhte ahi zongin ah, mi nuntakna khel deuh ahi kei leh, mi in ah, aw, hih nu hih pa nuntakna muh takte nasepna ahi zongin ah Pasian ompihna om deuh le kilawm vaw ci-a, ama i nuntakna a kimuh takte mite in Topa hoihna le Topa lim le mel a muhna tua bang tecite tuni in ah a thak in ah i pawlpi sungah khangto semsem nuam hi hang. Amen. Bang hang hiam cih leh hih keng ei i ci phial zong a maw, mi in hong en hi ei. I nasepna ahi zongin ah i kinawkpih peuhpeuh mate, kikhawm in ah, e, kei mantang ei, biakinn ah nusia ta mai ning ei ci in ah, biakinn kikhop loh tengah a teci lo ding kisak leh i biakinn kikhop loh tengah zong thu um lote in zong, e, kei Khristian ing i cih ciauciaute zong thu um lote in zong a takpi mai tam maw khong ci thei e maw? Hong en cik mahmah e, hong sim mahmah e. I nuntakna, hih nu hih pa in ah teci ahi takpi hiam? Hih nu teci ahi takpite nuntakna muh takte thu um lo mite nangawn in bangci, aw hoi, hih nu hih pa biak Pasian nungta le hih nu hih pa sungah a biak Pasian nungta takpi ei cih mu thei uh hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah tua dingin ah Topa in ei mimal khat ciat hong sam na hi hi. Amen. Tuni in ah tua i suah theih nadingin ah a masa in ah tuni in ah a muibun teci i suah theih nadingin ah ei tha tawh hi masa lo hi. A foundation pi bang tawh hiam cih leh tuni in ah thungetna kisam hi hang, ute naute. Thungetna, thungetna kisam hi hang. Mimal khat ciat i thungetna, Topa tawh i kizopna, Topa i lunggulhna, thungetna tuni in ah a thu ngen zo tawntung, thu a ngen semsem zo tawntung dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. In ah tuni in ah zing an ne khin a zong pai om ding mate. Thungetna i cih takte bangci, tho, Topa, good morning cih ciang hi lo maw? Tua khit takte i an nek dinga thungetna zong thungetna hi in ah, a hiang tuate ahi lo, Pasian tawh i nisim nuntakna ah hun khat la a mate, a saupi ahi zo kei zong na mate, minute 1 minute 2 Topa phawk takpi a Topa tawh i holimna Topa in lunggulh hi e. Amen. Topa in ah a muibun nuntakna a neite pen thungen mite hi e. Thungen bek tham lo inah thu a kingetsak mite ahi hi. Topa minthang ta hen. Tuni inah a muibun nuntakna dinah tuni inah a thak inah tuni inah i kiphawksak nop ah a muibunte inah tuni inah thu ngen hi. Jesu inah hong hilh inah, hih i Lai Siangtho a sim kik pak lehang a neu nihna ah, citaktakin thu ngen tawntung unla, kidawm kawmin lungdamna tawh thu ngen un ci hi. Citaktak mate, citaktak thunget pen cihtak kul e maw? Citaktak mate, zan ni ngen, ngen inah tuni ngen nawn lo. Mate, thunget khawng ngen kei vang laka citaktaka thu kingen lo thei e. Tua i cia bangci, i feel a i feel kei zonga mate, i lup ma-ah deihtak Pasian tawh kizoma thu i ngen a i hih leh zong mate, citaktaka a hunhuna ngen ding mate. Topa nang thei ci ei cia, bai cia khawng i lupsana a ih leh bangci, kizongsang thei maw kai ve. Tua i cia bangci, thungente in zong bangci, citaktakin bangci, thu ngen tawntung un mate. Kizom pai-in ngen un a cih tak cianah, a na sem vet lo dinah, kei thungen hi ngei cia, thu ngen thapai, thu ngen thapai ding a ci lo a, i nuntakna Topa tawh a hun a huna kizom tawntung ding maw? Topa phawk tawntung ding a cihna hi hi. Amen. A tawntung thu ngen un cinah thu bekbek ngen inah zong kuan nuam nawn kei mawk leng i nek ding om nawn lo ding e maw? Inah i kuan kawm mah mate nasemte zong i nasep kawm mah a hun a huna mate i man huna ei zunbuk i pai kawm mah i zonga, aw Topa, lungdam ei cih ciang bek ahi zonga mate, a saupi lo Topa tawh kiphawk tawntung ding cih hih tengah Topa kammal in inah hong genna hi hi. Inah Topa Jesu ngiatin ama i nuntakna tungtawnah thungetna hong hilh a, Lai Siangtho sungah Marku a lian 1 a neu 8na ah simkhawm lehang Topa Jesu i thungetna maw? Zingsang khua a vak ma-in Jesu tho a, gamdaihna mun khatah pai-in thu a ngen hi. Guai, i Topa Jesu in zong thu ngen hi e. Ei i kisam dia thungetna. Hih mun bek hi lo, a dangte ah zong Topa Jesu in thu ngen hi ci. A nungzuite tawh, mipi tawh kithuah khit takteh amah kia gamdaihna Pasian tawh kizopna zanginah thu ngen hi, a Pa tawh kiho hi ci hi. Topa Jesu kisam ahih leh ei zong kisam takpi ding hi hang, ute naute. I nisim nuntakna ah Pasian tawh a hun a huna kihona kisam ding hi hang. Amen. Inah Daniel zong a thungetna a lian 6, Daniel a lian 6 a neu 10na ah sim lehang, nungkal zong hih sim hiang maw? Daniel i thungetna. Bang hang na Daniel a nuntakna muibun kei, bang hang na Pasian um lote lakah lapsangna le Pasian min kizahtak nadinga ama i nuntakna kilamsang kei, simkhawm ni. Tu-in Daniel in lai-ah min kithuh cih a theih ciangin ama innah a ciah hi. A inndei tungnung a tawlet Jerusalem lamah kihongsa in amah in, kihongsa in amah in, a lailai hi lawmte nong laih ziahziah in a khawlpak vo. Kihongsa in amah in tua ni-in thumvei khukdinin ama Pasian kiangah thu ngenin hehpihna a phat hi. Hih pen nidang lai-a kipan ama ngeina khat ahi hi. Khut beng ziahziah ni. Daniel inah thu ngen nawn kei in cih kumpi inah a kham hun letmat a thu hun nangawnah bangci, tawlet a cih bel paden pauh hi maw? Inah tua tawlet lam ngai in mate a paden pauh hong inah a nget ngei mah banginah Topa tungah citaktak inah Topa tawh kizom den hi ci hi. Amen. Tuni inah i nuntakna ah mate Daniel-te a muibunna Topa tawh a kizopna hi. Tuni inah ZCC pawlpi a lian pen pan a neu pen dong, tuni inah Topa inah amah tawh na zingtho hun ahi zong na hun nang a dinah hun awng penpen mate nasemte bang hun awng penpen nang a hunah a hun a hunna Topa inah nang hopihna aw za nuam hi. Amen. Topa in ah nang tawh kiho a, nang tawh them, na hun ngah sunsunte ah hun zang nuam hi. Tuni in ah Topa i hih theih bang ciakte in ah hopih ding hi hang. Nasem inn ngakte mate, i man hunhun ah, aw Topa, lungdam ei, ahi zongin ah Topa tawh kiho a, thu ngen a, Topa tawh a holim ciat dingin ah Topa in ah hong lunggulh hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah Topa kammal tungtawn ah kizawn nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh mi muibunte in ah thu ngen hi. In ah Adoniram Judson, Kawlgam ah Adoniram Judson a thei kha i om hia guai? Adoniram Judson i thei kha hia? In ah Kawlgam ah missionary maw, missionary a hong kuanpa, 1813 in ah amah Kawlgam ah mission in ah hong kuan hi in ah. In ah ama i thungetna, ken thu ngen ing ci zuahzuah ngei khol lo maw, ka hih ciang maw, a thungen, ama a dam lai-a pen a thunget lam kithei khol lo, a yang a sih khit takteh, a diary te a ki-et takteh, hih pa i thunget zia pen sikan la nei, thu la a lim nget zawzen, ni khat in ah sagih vei ngen hel ci vaw. In ah nai 3 halta a, zingsang a thawh nai 6 ah ngen, tua pan nai 9 ah, 12 ah, Topa tawh a hunhun a kiho den hi ci. In ah Pasian in ah i Kawlgam a dinga muibun taka a nuntakna hong zatna pen Topa i zatna taktak ama i nuntakna ah ngah kha. Topa in ah ama i Kha Siangtho tungtawn a, Topa in a thungetnate dawng a hong zatsak ahihnate a thakin ah mu thei hi hang. Tuni in ah Adoniram Judson ahi zongin ah Topa Jesu te, tua khit takteh Daniel te in ah, aw, Pa tawh na kiho in, mate, thu, Pa kiangah na lungkhamna uh, na lungdamna uh hong tunpih un ci-in ah tuni in ah amaute in a nuntakna uh tawh hong lakna hi hi. In ah tuni in ah pawlpi mi mimal khat ciat na thungetna, i thungetna, i thungetna, i nuntakna, i thungetna hoihtak ngaihsun ciat ni. Thungennu, thungenpa i takpi na hiam? I an nek thunget ciang ding pen nisim a i thungetna ciang ahi kha hiam? Zingtho a Topa lungdam ei ci-a a dang zong phawk mel nawn lo a mate, a lup thunget ding khawng, Topa an kuang a ding khawng a ci kha khawng hi kha hiam mate? Tuni in ah Topa in ah amah tawh i kizop zawk semsem ding Topa in i nuntakna hong lunggulh hi. Amen. Kilamdang lian ding hi. A muibunte ci i hih nat ding a, ei tungah kinga masa lo a, Topa tungah Topa hong zang o maw? Tuni in ah company ahi zongin ah Topa ka hihna hong zang o maw? I cih ciat a Topa tungah i ki-ap ciat ding tuni in ah a thakin ah Topa kammal tungtawn ah kizawn nuam hi hang. Topa in ah amah tawh a kiho den dingin ah hong lunggulh hi. Tua hi ciah Topa Jesu in Lai Siangtho thak khawng i et takteh bang ci? Thu na nget tak ciangun ci den kei ve maw? Thu na nget tak ciangun Pharisee mite dan na hi kei un, inn na kikalh khop unla hoih takin ah Topa tawh kiho un ci. In ah Topa Jesu in a kammal ah bang ci? Thu na nget tak ciangun hi se ve. Thu ngen ding a hong lamen hi maw, ka hi ve maw? Amen. Tuni in ah i Topa Jesu ngiat in zong ama tungah thu ngen ding, amah tawh holim khawm ding a tuni in ah hong lamen hi. In ah tua i thungetna ah mate, thu i hih theih zah a ngen tawntung semsem dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. In ah i Lai Siangtho ah en kik le hang, a neu thumna ah simkhawm suk ni maw? Sikkhau bulh ka thuak lawhna ahi, Khazih thusim ka gen theih nadingin Pasian in kong hong honsak nading thu hong ngetsak un. Hih tengah Paul in bang ci? Sikkhau bulh mate, thung kia ing a cihna maw? Thung ka kiatna, ka thuak lawhna ahi Khazih thusim ka gen theih nadingin Pasian in kong hong honsak nading thu hong ngetsak un. Ute naute, i thungetna ah Pasian in ah a kikhak kong hong hon nading thu ngen ni. Innkuan sungah mate, nang a dingin ah mate, a kikhak kong in ah bang hiam? Topa tungah i nget ding om hi. Na mimal ah nget ding om hi. Na innkuan sungah nget ding om hi. A kikhak na lunggulh, Topa hih kong hong honsak ta peuh ve ci-a na lunggulh bang hiam? Tuni-in ah Paul in bang ci? Kolose pawlpi mite tungah Topa in ah kong hong honsak nading thu hong ngetsak un ci hi. Amen. Paul in maw hih tengah a mission, a Pasian nasepna, a muibutna pen koi ah kinga? Pawlpi mite thungetna kinga ci hong lak mawk hi. Ka thugenna ah mate, ka thugenna, ka thugente a kitel theih nading Pasian in ah kong hong honsak nading thu hong ngetsak un ci mawk hi. Paul bangzah taka lawhcing, bang hang lawhcing, thu kingetsak mawk hi ven. Maw, Kolose pawlpi mite kiang thu hong ngetsak un. Ka thugente Pasian in ah a kikhak lungsim kongkhakte hong honsak a, tua khit takte a neu 4-na sim lai leng Paul in gen laina bangci, gen dinga kilawm bangin teltaka thu ka lahkhiat theih nading, teltaka thu ka gen theih nading thu hong ngetsak un ci mawk hi. Amen. Tuni in ah maw, Paul i muibut nading pen bangci, Kolosete aw, pawlpite aw, thu hong ngetsak un ci ngaungau mawk hi. Tuni in ah Paul i muibutna pen pawlpi mimal khat ciatin thu a ngetsak takte a muibutna hi e. Amen. Tua hi ciah bangci, thu hong ngetsak un, ka lawhcin nading. Lawhcin nading bang, ama lawhcin nading, a thugente a kitel theih nading, gen dinga kilawm bang a gen ngam nading, a gen theih nading, tua dingin ah thu hong ngetsak un. Ka muibut tektek nading thu hong ngetsak un. Lungdamna thu kitel a, a kikhak kongkhakte a kihon nading, lungsim khauh kongkhakte a kihon nading, khanlawhna tun theih nading thu hong ngetsak un a ci hi e. Tuni in ah ute naute, kineu muh kei in, i thungetna, pawlpi mite na thungetnate un vanglian hi. Tuni dong kicing lo pipi mah, hih bangin ah tuni dong i tonkhop theihna pen note thungetna hi. Thu hong ngen tektek lai-in ah na mimal uh ah, Paul in ah thu hong ngetsak un a kitel semsem ding cih mah bang, tuni in ah pawlpi mite mimal khat ciat kong nget nop in maw, na hawmthawhna a om hunte ah gen dingah kilawm bang ka genkhak loh hunte ah Topa, siapa in ah gen ding mah kilawm bang hong gen a, gupkhiatna thu, Lai Siangtho thu a kitel theih nading, hong gen theih semsem nadingin ah thu hong ngetsak un. Amen. Tua hileh i pawlpi in ah khanglo semsem ding hi. Amen. Thu hong ngetsak un. Thungetna vanglian hi. Nang i mimal i thungetna vanglian hi. Amen. Na hih theih hun ah mate, nitak kikhop, Sani ni nitak, Nipi ni cin ma zing ciangin ah siapa thugen ding Topa hong zatsak in, ci-in ah thu hong ngetsak in. Service sungah bel thu kingetsak lo ding maw? In ah tua lote ah mate, thu hong ngetsak un, hong phawk un. Amen. Hong phawk un. Tua hileh muibun semsem ding hi hang. Bang hang hiam cihleh Paul i muibutna pen thungetna hang hi. Bek tham lo-in ah Charles Spurgeon, England ah Pasian mizat mahmah khat hi in ah, khatvei Pasian in ah zang lua mahmah a, ahih ciah a pawlpi a mi khat va hawh in ah, a va hawh tak ciangin ah lamdangsa, a bang hangin ah Pasian in ah nang hih zah in ah hong zang hiam ci a dot takteh, Charles Spurgeon in ah a biakinn nuai-ah paipih suk, thungetna khan ah. Thungetna khan ah a pawlpi mite mi 100 ding bang, tua ni-a siapa thu gen ding khempeuh thu ngetsak a om ziahziah maw hi ci. Tua khit takteh a dong pa, a dong pen zong, aw, hi mai maw, ai ve le ci a, a pau ding thei nawn lo maw. Topa in hong zat mah ding hi ci. Bang hang, a nungah thungetna in zui mawk hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah pawlpi mite i sep, a semkhawm hi hang ei. A semkhawm lo khawng a kituat kha kei ni, a semkhawm hi hang. Thu nong ngetsakna in ah, mate, na nasepna lianpi hi. Billy Graham, Pasian mizat mahmah Billy Graham in ah gen hi. Kei Billy Graham pen vantungah tun takteh khat veivei hong eng thei ding hi uh teh. Ahi hang vantungah tung in ah letsong khawng a kihawm takteh pen kei sanga ka thu hong ngetsak, hua tengah thu hong ngetsakte in ah kei sang thaman lianzaw ngah kha thei lai ding hi ci hi. Bang hang, Billy Graham hih zah lawhcinna pen thungetsak om den e. Amen. Pawlpi in thu ngetsak. A nungah, a thugen nading nungah thu a ngetsak na om den e. Tuni in ah thu hong ngetsak un ci-in ah a thak in ah kiphawk nuam, kizawn nuam hi hang. Amen. Tua lo, i mimal a ding, i innkuan a ding zong thu ngen ni. Thungetna in ah vanglian a, nuntakna khel a, ei mahmah thu i nget takteh a mi zong khel zuahzuah hi nai kei, ei mahmah nget zong khel hi. Amen. Tuni in ah thu a ngen semsem ding in ah kihanthawn behbeh nuam hi hang. Bang hiam cih leh, hih Frank Lausbach a kici Topa in zong gen in ah khatvei a pawlpite kiangah, pawlpite aw, thu hoih lo kei vai nong gen uh ciang zong thei ing ci. Ka bil ah ka zak lo hang thei ing ci. Tua khit teh bang ci leuleu, thu nong ngetsak uh ciang zong thei ing ci. Thu hong ngetsak un, thu nong ngetsak uh ciang i pawlpi ah miracle na lamdang piang hi ci. Topa minthang ta hen. Ina, thu nong ngetsak lo ciang zong ka thugennate ah muibun lo hi lian hing cih kimu ing ci ngiat e maw. Eng thu nong ngetsak uh teh zong na nget tektek uh ka theih loh hang ka nuntakna feeling thei ing ci mawk hi. Hi takpi hi ei guai. Tuni in ah thungetna, na thungetna vanglian hi ei pawlpi mi mimal khat ciat, a neu pen pan a lian pen dong. Amen. Tuni in ah a pangkhawm hi hang, mate, a pangkhawm hi hang, Pasian nasepna ah thu ngen semsem ding hi hang ci-in ah tuni in ah kizawn phapha nuam hi hang. Tua lo ei mimal nuntakna zong tuni in ah thu ngen ni, thungetna in ah kha gal a dodo hi hang. I nget kei a ahih leh hong zo ding a ready a om hi. Bang hiam cih leh Mate a lian 26 a neu 41na ah en le hang. Hih pen Topa Jesu Gethsemane ah a thungetna hi in ah, tua thunget sungin ah Peter te pawl na ihmu dengdang maw, na ihmu man, ci ni in maw, na ihmu man in ah tua ah Topa Jesu in a genna in ah, ze-etna sungah, simkhawm ni maw, ze-etna sungah na lutkhak loh nadingun thu ngenin kiging un. Lungsim a ut mahmah hangin pumpi a thanem hi, a ci hi. Guai, lungsim a ut mahmah hangin pumpi a thanem hi, thu ngen ni maw, na kici ciat dih vo, na gei uh a tek kiangah. Mate. Lungsim a ut mahmah hang i pumpi thanem mawk hi. Bang hang hiam, tua i cia bang ci, thu ngen un hong ci mate. Ze-etna na lut loh nading uh a nisim in ah mate, thu ngen un, thu ngen un hong ci tua na hi hi. Amen. Innkuan sungah tuni in ah naupangte innkuan a ding na ngetna mate, tate ihmut kal a ahi zongin ah amau naupangte na sangkahna en bang tuak cih theihpih lo hi hang. Mate, a ihmut kal un ah aw, a lungneuna om khak leh Topa thupha hong piaksak in ci-in ah mate, thu ngetsak a khut nga a, Topa tung i kiko ding tuni in ah a thakin ah kizawn nuam hi hang. Bang hiam cih leh thungetna in ah vanglian hi. Na innkuan sung, nang mimal ngiat thungetna in ah hong kem ding hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. A nang ngiat muibun semsem ding, Topa tawh na kizop semsem a ahih leh, bek tham lo a na thungetsak nu, na thungetsak pa zong muibun semsem ding mawk ahi ve. Amen. Topa in nang hong zang nuam hi. Amen. In ah, tua khit takteh thu ngen un a cih khit takteh i muibut semsem nading a bang ci, nuntakna tawh hong gen leuleu ahi ve, a neu 5na simkhawm le hang. A neu 5na simkhawm ni maw. A pualam mite tawh na kizop uh ciangin pilvang takin gamta unla, hun hoihte khahsuah kei un. Khut beng ni guai. A muibun teci i hih theih nadinga a masa-in ah i foundation pi pen piangthak mite adingin ah Topa tawh i kizopna hi. Tua Topa tawh kizom a thu a ngenngen mi i hih khit takteh i thunget pen ei tungah a nuntak masak ding thupi hi. Amen. Bang hang hiam cih leh pilvang taka mate, pilvang taka a nungta mi i hih ding. I thunget khit takteh pilvanga nuntakna a bang hang mate hiah, pilvang taka nuntakna a bang hang Lai Siangtho in hong gen. Thu hong ngetsak ing ci, ahih kei leh thu ngen ngen a, thunget hat mahmah napi in ah na nuntakna ah pilvang taka nuntakna a om kei leh maw, a pualam mite in hong ne thei lo ding. Muibun thei lo ding. Effective teci, a muibun teci thei lo ding. I tel thei a. A nu a pa thunget hat mahmah ve aw. A iang kithuah taktak leng baih vet kei khawng hong kici mawk le pen, i thunget hoih lua, i thunget a hoih lo hi lo. A iang pilvang taka nungta thei lo i cia, mi a dinga ei teci suak thei lo e. Ahi na. Mate, ei mi sungah bang kinak gen deuhdeuh thei maw? Thungen tata khawng peuh kici, a thunget a poi hi lo e. Pilvang nuntakna thupit mana maw? Thungen tata thuakkhak khawng peuh kici e. A iang a thungetna hanga a poi hi lo. Hih tengah en a ban pai nawn lo e. Pilvang taka nuntakna tuni in ah i thunget zomah pilvang taka nuntakna thupi mahmah hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Pilvang taka nuntakna Khristiante adinah koi pan hong pai hiam? Pasian kiang pan hi, ute naute. Pasian a um mite mipil hi kheukhau mawk hi hang hi. Bang hiam cih leh Paunak in ah gen hi, Paunak a lian 9 a neu 10 ah sim le hang. Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a, siangthopa theihna pen thumuhna ahi hi. Khut beng nei guai. Topa zahtaka piangthak mi in maw, pilna damdama bang, Topa deihna bang ci-a kidawm semsem hi. Pil ding kipan. Topa i pianthak, a piang, i pianthak ni-a kipan pen pil ding a kipan teutau hi ta maw? Topa zahtak tektek in i nisim nuntakna a pil tektek hi mawk e. Hih pilna cih pen khuak hoih velvalna gen hi lo hi e. I nuntakna a kilawm banga i nuntak i khuasakna maw, Pasian zahtak taka i nuntakna hong gen hi e. Tuni in ah piangthak mite i nuntakna hong ki-en hi. I thu up mipihte in zong hong en hi. I thu uppih ahi lo, i nasepna, i silbawlna piangthak lote in zong hong en hi. Tua sungah, hih tengah Topa kammal in hong lunggulh deuhdeuh ah pilvang taka i nuntak ding hong deih hi. Amen. Topa zahtak taka i nuntak ding hong deih hi. I muibut theih nading Topa i zahtak ding, i nasepna zong Topa i zahtak ding hong deih hi. Bang hiam cih leh Topa i zahtak loh takteh mite in bangzah a thungetna hat zonga, bangzah a khami hing, bangzah a piangthak hing na ci zonga, mite in hong ne thei nawn lo ding hi. Muibun thei nawn lo ding hi teh. Amen. Tua hi ciang hih tengah James a lian 3 a neu 14 pan 15 ah sim le hang. Hong sim ning ei ken. Ahi hangin kihazatna le angsung khualna lungsim na neih uh leh kiselhpih kha peuhmah kei un. Tua bang na hih uh leh thutak nialin zuau gen na hi uh hi. 15na, tua bang pilna in tunglam pana hong kipiasuk hi loin leitung pilna, ci le sa pilna le dawite pilna ahi hi, ci zen hi. Hih pen bang, piangthak mi in ah i nuntakna, i nasepna ahi zongin ah i nuntakna mate, kihazatna le angsung khualna lungsim a kawi tuamtuam i neih khak leh bang ci. Pawlpi sung bek hi lo, na nasepna zong mi in bang ci. Hih nu hai ta kei hong ci ding e maw? Pasian lim le mel om kei ei. Pasian pilna den a i gen, pilna taktak ama nu, hih nu hih pa tungah om kei ei hong ci ding e. Tua hi ciang bang ci, tua bang pilna pen bang ci, Pasian kiang pan hi lo hi ci hi. Pasian kiang pan hi lo ahih leh koi pan hi ding? Leitung pan, tua khit takteh ci le sa pilna mate. Tua khit takteh dawite pilna, dawi in i lungsim hong luah na hi ta e. In ah tua bang pilna, tua bang tawh i om khak leh tuni in ah tua in ah i muibut nading khempeuh hong dal hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Tuni-in ah tua panin ah mate, Pasian hong piak pilna, Topa zahtak a lungsim siangtho a pilna ah, tua ah tuni-in ah Topan hong sam hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Pilvang gamtatna pen koi ah kisam deuhdeuh hiam cih leh hih i Lai Siangtho simna ah en kik lehang a neu 5-na ah, a neu 5-na ah bang ci hiam cih leh, a pualam mite tawh na kizop uh ciang hi mawk hi. A pualam mite a cih pen bang ci, Pasian a thei lote nangawn, piangthak nai lote nangawn tawh na kizop uh ciang na kidawm deuhdeuh lai un a ci mawk ahi ve maw? A tamzaw pen kilehbulh hi ve maw? Biakinn ciang a kidawm. I thu up mipihte, i meltheihte khawng tawh i kimuh takte kidawm zaw deuh e maw? A yang bang ci, a pu a pai in, kei suak tata, cih dan khawngah om kon a ci ahi ve maw? A pu a pai tetek bang ci, kidawm tetek un. Bang hang hiam cih leh na nuntakna hong dangtak tam mahmah hi a ci mawk hi. I hamphatna hi, Topa minthang hen. Tuni-in ah i nasepna ah, i nuntakna ah pilvang takin ah i nuntak a, pilvang taka i khuasak ding tuni-in ah Topan hong sam na hi hi. Sunday biakinn kikhop ni bekah hi lo-in ah i nasepna ah zong pilvanga nungta dingin ah Topan hong sam na hi hi. A pualamah kei suakta ing ci lo a, mate, kidawm taka a pualamah zong pilvang taka nungta siam a, mite in ah khuavak a muh nading, mite in ah Pasian, hih nu hih pa in ah Pasian pilvang takin nungta in ah Pasian lim le mel sun takpi a kicih nadingin ah a muibun teci semsem i hih nadingin ah tuni-in ah Topan nang le kei hong zang nuam hi. Amen. Tuni-in ah pilvang takin ah nungta ciat ni ci-in ah na gei tek a tek na kiphong dih vo leh, na kihanthawn dih vo. Pilvanna, mate, pilvang takin nungta ciat ni, mate. Thupi mahmah ei guai. I muibut semsem nading nambat khatah thungetna thupi lua hi. Thungetna, i thungetna in hong muibunsak hi. A yang thu ngenngen napi-in ah i nuntakna pilvanna, mate, i nuntakna nuntakpih lo, i nuntakna kikhelna om lo a i haitat le pen kimuibun thei lo ding hi. A yang thu ngena i nuntakna zong pilvang taka i nuntak le bang ci, muibun semsem ding mawk hi. Amen. Muibut mel siuseu peuhmah hang ei guai, ZCC pawl. Amen. Ena tua khit takte i muibut semsem lai nadingah bang ci, nuntakna gamtatna khit, i lungsim puak i gamtatna khitte bang, i kampau, a thumna, a neu 6-na simkhawm ni maw? I kampauna. Na kampaunate uh ah ci bangin a al kamhoih zang tawntung un. Tua hileh a kilawmin mite bangci dawn kik ding cih na thei ding uh hi. Khut beng ziahziah ni ei. Hih tengah kampauna cih takteh thugenna hi lo maw? Mi khat le khat i kihona, mate, khat le khat i kihona, i nasepna ahi zongin ah, vai kikupna ahi zongin ah, i kihona ah kampauna thupi mahmah hi. Ena hiah i Lai Siangtho in bang ci, na kampaunate uh ci bangin na alsak un. Ci bangin a al kamhoih zang tawntung un ci-in ah hih tengah hong sawlna hi. Ci bangin kamhoih na zang un. Mate. A bang hangin ah hih tengah kamhoih pen ci tawh gente hi tam? Na ngaihsun ngei un ah, ci bangah al kamhoih, ci hong zatna pen maw? Ci pen Lai Siangtho sungah a diakin ah ci pen na khat peuhpeuh a muat hak nading, a kisiat loh nading a deih takteh ci kinuh in ah muat lo sawtkhan. Tua khit takteh kisiatna pan ci in honkhia. Tua khit takteh meh ahi zongah meh khawng a kibawl takteh ci i khah kei leh a lim hia? Lim lo maw, hi niaknuak maw? A yang al lo le zong lim lo maw, leuleu ah. Ina ci i sawh a mate, hoihtaka a kilawm a kituak a i sawh takteh bang ci? Lim kine thei hi. Tua khit takteh ci in ah na khat peuhpeuh i um takteh muat nading pan kem hi. Tuni in ah kam hoih a zang siamte, mi kisiat nading, muat theih nading a tuamtuam pan kam hoih in kem hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah i gamtatna khit takteh i kampau thupi hi. Pawlpi mite, na kampau in mi muatsak maw, mate, mi muat hi zawzen, mi nasak maw, mi a dinga mainawt theih lohna suaksak maw? Na kampau, i kampau tuni in ah kisit pha ding hi hang. I kampau pen i zat siam leh thupi mahmah hi. I zat siam kei leh ci banga al zo lo in ah, ci pa kei leh muatna, mate, hoih lohna piang ding hi. Ahi hang i zat siam ahih leh a al kam hoih, mate, ci banga al a ahih leh mite cidamna, mite lawpna, mite mainawtna, mite thangahna, mite kikhelna hi ding hi. Amen. Tuni in ah kam hoih i kampaute ah, tuni in ah kam hoih zang siam, a zang siam semsem ciat ding in ah Topa in thupha hong pia hen. Amen. Bang hiam cih leh Efesa sung ngiat ah zong gen le, en le hang. Efesa a lian 4 a neu 29na ah kam hoih a thupit ziak simkhawm ni. Note kam sung panin kam hoih lo pusuaksak kei unla, a za mite a phattuamsak ding, amaute kilamkipna a piangsak ding thuhoih bek gen un. Khut beng ziahziah ni. Hih tengah note kam sung panin kam hoih lo pusuaksak kei un a bang ci ei tam? Kam hoih lo, i sung tekah a om dan ei ve maw a thu a. A yang bang ci, pusuaksak lo ding, ipte ta ding maw kai ve maw. Amen. Pusuaksak kei un. Note sung pan bang pusuaksak zaw ding, a za mite phattuamsak ding, amaute kilamkipna piangsak ding, thuhoih bek gen ding hi hang. Amen. Tuni in ah i kampaunate ah, mate, tuni Nipi ni bang bel na pau bang tam veva nai khol lo thei ding maw? Tu ta dia bang siapa pau tam zaw kha ding ai ve. A yang tuni lote ah bel na innkuan sungah na nasep nai zong na kam tawm pen in zong hon khat mah pau khia ding nai ve. A yang tua na paute khempeuh lakah tuni in ah mite kilamkipna a om takpi hiam? Mate, mite muisiat nading, khasiat nading, ahih kei leh mi gensiatna ciang ding bek a na kam a zang na hi kha hiam? Mite kilamkip nading in ah i kamte i zat semsem ding tuni in ah thuhoih, mate, thuhoih bek gen un, mate, thuhoih i gen semsem ding, mate. Holim sun khawmkhawm ci-in ah a tawpna ah thuhoih lo bekbek tawh i khup zel le pen lungkiat huai peuhmah ding e maw? Thuhoih tawh, mate, i khup sawm ding, thuhoih lam tawh i zawh sawm den ding tuni in ah Topa kammal in a thak a hong sawl na hi hi. Amen. Bang hang hiam cih leh, hih a neu 6na a banah sim le hang, tua banga a kilawm kampau a paute in bangci, tua hileh ci ve, tua hileh a kilawm in mite bangci dawn kik ding cih na thei ding hi. I kampauna i kidop lo a, a kampau, ei a pau masa khawng i heh pungpung takte bangci, a kilawm a dawn kik ding khawng kingaihsun nawn lo e maw? A hiang bangci, a kilawm a mi hong pau ziahziah laitak a kilawm hoih taka i dawn thei a, tua hoih taka i kampau pen ci banga kam hoih tawh i paukhiat khit takte bangci, hong kidong i dawn kiknate ah bangci, a kilawm a kituak a na hong piang thei hi a ci ei ve. A kilawm kituak a bangci, kidawng kik thei e maw? Ei a cian masakte bel a kilawm a kituak a kidawng kik thei nawn lo. Fire hi ta e maw? A hiang a kilawm kam hoih i pau a ahih leh bangbang i tuah hun ah zong a kilawm pen in ah kidawng kik thei hi. Tua dingin ah guai, pawlpi mite hong sam hi ei Topan. Amen. I kampaunate Topan hong zang semsem ta hen. Hong zat semsem theih nading bang pau ding, ci banga a kam hoih pau ciat ding hi hang. Amen. Hehpihna kam pau ciat ding hi hang. Amen. Bang hiam cih leh kampauna pen hih tengah numei le pasal kibang lo ve. Numeite pen kam tam deuhdeuh maw? Gen mahmah kei ning ei ci hang zong A ci veve maw. Inah pasalte pen ci ni khat inah kammal a pau uh 18,570 bang ni khat inah pasalte pau hi ci. A yang numeite ahih leh pen ni khat a kamtawm ing a ci phial zonga a pau pen 21,845 bang paukhia uh hi ci. Inah numei pongman khat inah pen pasalte sang kammal bangzah a tam pau zaw, 3,000 banga tam pau zaw mawk ne uh a. Inah kua kikep ding kisam zaw lai guai. Nupi pawl na kibeng dih vo, ei mahmah zong kisam hang ei na kici dih vo guai. Kikem a lai sai na cihpih dih ve vo guai, no lau pian mah le na gei uh a te. Inah na kici vo guai. Inah kisam hi ei. I kampaute i kidop semsem ding mate. Ka pau hih mate, 18,000 bang ka pauna sungah, ahih kei leh 21,000 bang ka pauna sungah 10,000 mate, 10,000 beek inah mailam a ding thu hoih le innkuan a ding thu hoih kilam nading a gen takpi ka hi na cih khong na kingaihsun ngei un a. 20,000 bang ka pauna sungah 18,000 pen hoih lohna bekbek, veng le paam thu ahih kei leh lungkim lohna bekbek phunna in zang khang khong na kici kha un a. Guai, tua tawh bel mai kinawt thei lo ding hi. Bang tua 10,000 ah bangci, 20,000 ah, a 20,000 phial bang bangci, mainawt nading, kilam nading, thu hoih gen nading ci bangah a al a gen kim semsem dinah Topan mimal khat ciat hong deih hi. Amen. Tuni inah Topan hong zang nuam hi. Ute naute, pawlpi mite. Inah ei pen Topan hong zang nuam hi ci inah a zat nop ciang bel zak nopsa hi ve. A yang i thungetna e, thu i ngen takpi na. Thu i nget leh mate, thu i nget leh a thunget ciang bek khol lo inah bangci i nuntakna e. I thungetna ei tungah a nungta takpi na hi mawk hi. I nuntakna mite hong en hi ve. I nuntakna khit tek bangci i kampaunate hong en hi ve. Hih tengah mate, hih teng thumah guai, i thanemna ciat om kha ding hi. Tuni inah pawlpi mi mimal khat ciat. Pawlkhatte pen pau mel lo, thusia zong gen khol lo, simtham zawzen maw. Tua khit takte nuntakna uh zong pau ban nading om khol lo. A yang thu na ngen se lo zel maw. I thanemna a tuamtuam tek hi ding e. Pawlkhatte pen thu ngen ngen inah a yang bangci, kampauna na zang siam het lo, buaina piangsak thei zel ci khong kiom thei e. Pawlkhatte pen a nuntakna uh hoih mahmah in a yang thu na ngen khol lo leuleu ci om thei e. Tuni inah na thanemna koi mun hiam? Topan hong puah nuam hi. Na muibun zaw nuam hiam? Hih sang inah a muibun semsem inah Topan na nasepna ah, na innkuan sungah, i pawlpi sungah hong zang semsem nuam hi. I vekpi inah dingto ni. Dingto inah lamakaite hong pai inah i vekpi inah dingto ding hang a. Tuni inah nang le nang na kingaihsun in. I vekpi inah zong lungngai khawm ding hi hang. Inah Late 141 a neu 3na ah hong sim leng. Late nambat 141 a neu 3na ah. Tua ah David inah bangci hiam cih leh, Topa aw, simkhawm nei guai. Topa aw, ka kam a hong cinsak ding khat koih inla, ka mukte kongkhak hong vilsak in. I ki-apna zong sak ding hi hang mate. Kam pen min kicing thei lo e maw. Ka cinsak sawmsawm mai ve aw ci inah na tehkhia zel ve khong kici thei e. Kua bek in cing zo? Topa in cing zo hi. Hong kepsak ding Topa hi. Amen. Inah tuni inah ka thunget khan nuam ing a cite zong mate, thungetna ah khan ding hi hang. I kisapna ciatciat ah mate, i muibut semsem nading inah Pasian kiang i naih semsemna hisak ding hi hang. Bang hiam cih leh a muibun semsem ding tai tampi tai ding inah Topa in hong zang nuam hi. Amen. Tua tai tampi zat, i tai zawh nading thungetna kisam hang a, thungetna bek tawh man lo inah i nuntakna ngiat mate, mite nek theih, i nuntakna ngiat a kilang hisak ni. I kampaunate ngiat ah zong ci banga al hisak ding hi hang. Tua leh tai tam tai semsem le a muibun semsem pawlpi mi mimal khat ciat hi ding hi hang. La sakhawm ding hi hang. Tai tampi Topan hong taisak nadingin ah i lamalte zong ngaihsun kawmin ah i ki-apna hisak ding hi hang. Ka maingalna ka masuan ding khut sung bangmah nei keng. Leitung pilna le siamnate kicinna nei keng. Mite bangin hauna letna, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka nei lo hang, ka omna nang kong pia hi Topa. Ka awi zaila ka lel thute Topa sathau nilh ni aw. Khuaizu bangin khumsak inla, an bang limsak aw. Mite in hong upzawh nading naupang hong sanzawhna, nong ompihna, nong tonpihna khat veivei melin hong musak aw. Lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa na ngai hi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih aw. Kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken hi. Lungmawl penpen, lungmawl penpen, naupang khat lel Topa kei nong telse, telse. Hauna minthannate sang manpha zaw sa ing. Manpha zaw sa ing. Ze-etna pan ka puk lohna Topa kei hong kem in. Topa kei hong kem in. Ka masuan le ka zingvaite na zia na tong bang hong zek aw. Amen. Hong zek aw. Lawhcinna le gualzawhnate Topa na ngai hi. Gualzawhna hong pia inla kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei ing. Lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa na ngai hi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei ing. Ute naute, Topa in ah a lawhcing ding, gualzo dingin ah, muibun semsem dingin ah nang le kei hong zang nuam hi. Tua khempeuh a nei Topa hi a, tua khempeuh ah Topa in ah nang tung kei tung hong kal in ah, kei tungah hong ngen un, kei tung hong kinga un ci-in ah, Topa in nang le kei ama kiangah thu ngen a, ama kiangah i kingak ding hong lunggulh hi. I nuntakna ngiat ah i muibun semsem nadingin ah, Khazih a sun semsem i hih nadingin ah, a pualam i nuntakna ngiat ah zong pilvang takin ah a nungta semsem dingin ah Topa in nang le kei hong lunggulh hi. I kampaunate, nisim i gen i sak thu le late ah zong kidawm kawmsa a, pilvang taka ci banga a al, kam hoih a gen semsem, a pau siam semsem dingin Topa in nang le kei hong lunggulh hi. Tuate tungtawn ah Topa in ah na sem in ah lawhcinna hong lawhcingsak nuam semsem, hong muibunsak nuam semsem Topa hi. Tuni in ah nang kisapna munmun ah Topa kiang kiko in. Topa in nang hong khel in ah mui tu sang muibun zaw, lawhcing zaw in ah tai tampi mailam ah hong zang nuam hi. I vekpi in ah kiko in ah mate, i hih theih bang in ah Topa tungah kiko khawm ngeingai ding hi hang. Topa Pasian, tuni in ah Topa, na tate Topa Pasian, ka nuntakna uh ah Topa, lawhcinna taktak, muibunna taktak Topa nangma kiang pan hong pai hi. Topa Pasian, tua dingin ah Topa, ko na tate Topa hong puah in. Ko Topa, hih ciang nong tonpih banah Topa, hih sangin ah gamla zaw, hih sangin ah a muibun zaw kalsuan nuam lai hi ung. Na tate ka kisapsapna uh ah Topa hong huh in. Ka thunget hat lohnate uh ah zong Topa a hat semsem dingin ah hong huh in. Nangmah tawh holimna nuam a sa semsem nisim in ah nangmah tawh kiho den na tate hong sak in. Topa Pasian, ka nuntakna uh ah Topa, pilvang lo in ah Topa, ka haitatna uh om khak leh zong Topa, nangmah hong zahtak semsem a pilvang in ah Topa, nangma zia le tong bangin ah mite adingin ah khuavak ahi semsem dingin ah a nungta zo semsem dingin ah hong huh in. Ka kampaunate uh Topa, nangman hong cinsak in, ka mukte hong cinsak in. Tua hileh Topa, nangma in ah nong kamciam mah bangin ah lawhcinna, muibutnate Topa, kote tungtawn in ah Topa, kimu thei ding hi. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng, lungmuanna le khamuanna ken nei. Lungdam ung Topa. Tuni-in ah na tate mimal khat ciat nangmah in ah na teci a muibun semsem tecite hong sak ding na hih manin ah lungdam kong ko uh hi. Ka kisapna khempeuh nangma Kha Siangtho in hong puah inla, hih pawlpi, ZCC pawlpi mimal khat ciat in ah tai tam semsem, mai a nawt zo semsem na tate hong sak ta in. Ka kisapna ciat uh ah, ka nasepna mun ciat uh ah nangma teci, a muibun tecite hong sak ta in. Lungdam ung, nong hehpihnate kicing hi. Tuni-in ah hong kikhawm mimal khat ciat tuni-in ah Pa Pasian hong itna ahi a, Tapa Jesu hong hehpihna le Kha Siangtho i zatna muibutnate in tua hong tung ding le hih hong tung ding kalte ah ama i ompihnate a thakin hong ngahsak ta hen. Amen. Lungdam hang e, Topa, Topa.